tlisetsa kgaso ena ya ditaba tsa Sesotho ka otloloha re le Studio 10 Auckland Park, Johannesburg. Empa dihlooho tsa tsona ke tsena di a latela. Mopresidente Cyril Ramaphosa o se a fihlile naheng ya Brazil leetong la semmuso. We have a group in Kuwait City that will be moving via Riyadh in Saudi Arabia tomorrow, about 100 of them. Mmuso wa Afrika Borwa o bolela ha o sebetsa ka thata ho thusa ma-Afrika Borwa a ntseng a tshwasehile botjhabela bo hare. Letona la naha la bophelo le re tshebediso ya mesangwana ya basadi e bolokehile ka mora ditlaleho tsa hore ho na le khemikhale e ka nang ya bakotsi bophelong ba bona. Moifona wa ditaba tsa Sesotho o re o dule le ona mona ho SABC thulo le hae bakeng sa ditaba tsena tsa moraorao. Punya matsoho ke na le tlou e leng Augustin Letlalo. Tsena tsa kajeno re di thakgola jwalo ka ho lekola ditaba tsa matjhaba. Ma-Afrika Borwa a ntseng a tshwasehile dinaheng tsa botjhabela bo hare ntweng ya Iran, Amerika le Israel a ipiletsa mmusong wa Afrika Borwa ho ba thusa. Lefapha la dikamano tsa matjhaba le etsa boipiletso ho ma-Afrika Borwa hore a kgutlele lapeng. Ke nako e ka bang dibeke tse pedi jwale ditlhaselo tsa Israel le Amerika Iran di tswela pele. Ho ntse ho na le ma-Afrika Borwa a ntseng a eso fumane monyetla wa ho tswa dinaheng tseo ka lebaka la tshitiso e etsahetseng ditshebeletsong tsa difofane. We have a group in Kuwait City that will be moving via Riyadh in Saudi Arabia tomorrow, about 100 of them. They will be coming home. Our missions both in Kuwait City and in Saudi Arabia are coordinating their return back to South Africa. So all our missions, it's all hands on deck. We're working on this because this is a caring government that wants to make sure that we leave no one behind. Le ha mmuso o etsa kgoeletso ya hore bao ba ntseng ba le lebatoweng leo ntwa e kupang ho lona ba kgutle bona ba lla ka hore mmuso ha o etse ho lekana ho kgahlametsana le mathata a bona. You know, I'm in a situation in Bahrain here where I'm feeling a little bit forgotten. I got to say, and it's a pity that Mr. Monyela left because this little island. Now the airport's closed, the seaport is closed. My travel agent, is telling me as of all day today that the system has crashed. I personally had to book a commercial flight myself. Our government does not have evacuation plan. We've seen other countries, and it's saying there's no other country. We have seen many other countries, the Spanish, Americans, when they got to the airport. I could afford to book a flight back to South Africa. Our government has not been able to cater for that. Ho tla fihla ha jwale ha o so hlake hore ke matsapa a feng a tla nkuwa hore ho fihlellwe kgotso ntweng e ntseng e kupa ya Iran, Israel le Amerika. Re ntse re le matjhabeng fela tse amanang le Afrika Borwa re fumana hore Mopresidente Cyril Ramaphosa o tshetlehile puo tshebeletsong ya lepato la moitseki wa ditokelo tsa botho Moruti Jesse Jackson Chicago Maobane. Ho sala jwalo Mopresidente o se a fihlile naheng ya Brazil leetong la semmuso moo a tlang ho kopana le Mopresidente wa Brazil Lula da Silva hosane le ka labobedi. Ketelo ena ke monyetla baetapeleng bana ho tshohla dintlha tsa tshebedisano dinaheng tsena ka bobedi. Ketelong ena ho tla matlafatswa maqhama a kenyeletsang a sepolotiki, moruo, temo, merafo, dipapadi hammoho le bohahlaudi. Ka 2025 maqhama pakeng tsa dinaha tsena a fihlelletse kgwebisano ya diranta tse dibilione tse 32.5 moo thumello ya thepa Brazil ho tswa Afrika Borwa e bileng diranta tse dibilione tse 5.2. Ha re kgutlela kwano lapeng re fumana hore ho romelwa sesole ho tla thusa mapolesa dibakeng tse nang le ditlolo tsa molao le ho rafa ho se molaong ho qadile ho kenngwa tshebetsong ka la 1 kgweding ena ho fihlela ka Tlhakubele isao. Letona la sepolesa le tshwere mokobobo Professor Firoz Khashalia le entse tlaleho ena komiting tsa parlamente tse kenyeletsang ya sepolesa mmoho le diminerale. That supplementary papers to include any other hotspots in the country. So you will not see SADF all over the country. But yes, we will identify hotspots where we deploy, for example, like your Barberton,
and Pilgrim's Rest. When we do a cordon and search, we have police members that will do the cordon and police members that will do the physical search. Now, in the employment of this nature, you will have more police doing the real search, whereas the SANDF will do the cordon part. That's the practicality of taking it. The deployment of the SANDF is not being presented as a panacea, as a magic bullet. Alongside, as the National Commission has said, the deployment of the army as a stabilization strategy, or to make reference to Major General Henkel's introductory remarks, is to create space for the implementation of an organized crime strategy. That was adopted by the cabinet about a month ago. It's in the process of being implemented. Lekgotla la naha la botjhotjhisi le ntshitse taelo ya hore sepolesa sa province ya North West se tlise direkoto tsohle tsa dinyewe tse hlahletsweng kgahlano le mohwebi Brown Mokgotsi. Sena ke ka mora hore Mokgotsi a amohele ka pela komiti ya palamente hore ke diqoso tse mmalwa tse hlahletsweng kgahlano le yena ho kenyeletsa le ya polao. Motse wa Swiding ke legae la rakgwebo wa North West Brown Mokgotsi, mme ke mo motseng ono mo go kwailweng fa a lwetse gone le Butinyane Mothusi ka Sedimonthole ka ngwaga wa 2011. Mothusi wa neng a gobetse o na potlakasediwa kwa tleliniking ya Montshiwa Start kwa go kailweng a tlhokafaletse gona. Morago ga dingwaga di le 15 tiragalo eno e tlhageletse kwa parlamenteng. You murdered somebody? Yes. Why? I mean, isn't that personal? Murder, personal. Can I ask me no. To say why? Maybe Kastwana murder. No. Say if me and somebody had a fight and he died. Oh. And you ask me why? I'm asking what happened. No, there was a fight. There was a fight. It was an intentional. Did you shoot that person? No, it was physical. And he fell on his neck. Morago ga tiragalo eno, Mokgotsi o tlhageletse makgetho a le mmalwa ka kgotlatshekelo ya magistrata wa Mmabatho. After extensive investigations and numerous court appearances, the case was then withdrawn by NPA on the 13th of October of 2022. NPA e ganne go tshwaela mo dintlheng tsa molato ono ga jaana ka ntlha ya fa ba santse ba sekaseka kgetsi. Thabang Morutlwa, SABC News, Mahikeng. Kamera papatso lefapha la bophelo le arabetse diphihlello tse entsweng ke University ya Free State tse mabapi le chemical ya endocrine e fumanweng mesangwaneng ho bolela ha tse bolelang ha chemical e ka nna ya bakotsi basading. Ditaba ka puo ya marena ya Sesotho di tswela pele ho SABC 2 le lehae. Letona la naha la bophelo ngaka Aaron Motsoaledi o re tshebediso ya mesangwana ya basadi e bolokehile ho latela ditlaleho tsa hore hona le chemical e ka nnang ya bakotsi bophelong ba bona. Lefapha la bophelo le ne le arabela sephethong sa University ya Free State ka morao etsa dipatlisiso tsa hore chemical ya endocrine e kana ya bakotsi bophelong ba bona. Mmuso o netefaleditse basadi le bana ba banana hore ba ka sebedisa mesangwana ena le ha o le jwalo mokgatlo wa lefatshe wa bophelo e leng WHO o hlalositse hore ha o soka o fumana ditletlebo ho tswa bathong ba bang mabapi le dihlahiswa tsena. Lefapha la naha la bophelo le re ba ka taolong ba tla tswela pele ho beha dihlahiswa tsena leihlo. Mui ho tswela pele ka taba ena moqolotsi wa rona wa ditaba e leng Puseletso Mokoena o buisane le letona ngaka Aaron Motsoaledi ka mora ho tshetlela baqolotsi ba ditaba puo ka jeno Pretoria ka taba ena. Letona la tsa bophelo Dr. Aaron Motsoaledi o buile hore di-chemical tse ileng tsa fumanwa ke University ya Free State tsa hore ho na le di-chemical tsa endocrine chemicals ka hara di-sanitary pads le di-pentiliner. O ka tseba hore tsena ke amang a dintho tse sebediswang ke batho ba bomme ha ba le matsatsing. O buile a re
ba ske ba bana le letswalo hang hobane ha di no ba lematsa le hona kapa ho ba bolaya kapa ho ba kudisa. Empa ke batla ho bua le minister hana jwalo ka yona taba ena. Minister, re lebohela nako ya hao. Ke kopa o go hlalosetse hore o go hlalosetse hantle hore di-chemical tsena tse thweng di fumanwe ka hara di-sanitary pads, di fumanwe ka hara di-panty liner, ha di lematse, ha di no bolaya, ha di no kudisa batho ba bomme. Yeah, ke kgopela hore le gopole hore nna le ge ke le doctor, I'm not a scientist. A se nke ke dira research ke no ba ke phasitše dithuto tša bongaka tša mathomo ka gore go ne ba phasitšeng tša kua godimo bo ramahlale. So re ile ge taba ye e tšwelela ya gore mo mengatwaneng ya lehlapo ya basadi dilo tše di bitswang di-sanitary pad ba hweditše dilo tše ba di bitsang ECDs, endocrine disrupting chemicals. Re ba biditše bo ramahlale, nna ke ba biditše ka gore tabe ya endocrine disrupting substance ke kgale ke e tseba. La mathomo gore kgone go botša setšhaba gore di-endocrine disrupting substance ke eng, ka gore ba na gore di hwetšwa fela mo mengatwaneng ya lehlapo. No, ka science ba re they are ubiquitous, go ra gore di hwetšwa gohle mo go leng batho. Di ka mo gare ga dijo, di ka mo gare ga metsi, di ka mo gare ga di-cosmetics, di ka gare ga toothbrush ye o hlapang meno ka yona letšatši ka letšatši, di ka mo gare ga di-lipsticks, di ka mo gare ga dilo tše di tlolang basadi ba tlolang ka tšona tše batho ba tlolang ka tšona ka mahwafeng, di ka mo gare ga di-pesticides tše di šomišwang ke ba temo ba agriculture go bolaya dikokwane tše di tshwenyang dijo, di hwetšwa mo gongwe le mo bophelong. Then taba ya gore di hwetšwe mo go di-sanitary pads ga e makatše. Ke be ke sa botša batho mo gore go tletše mabotlolo a metsi ka mo press conferenceng. Mabotlolo a jedile ka nto e di bitsang phenol resin. Di-phenol resin ke tšona di-endocrine disrupting, mara go ne wa tšhabang go tšea lebotlolo lela a nwa metsi ga a go gona. So ka baka leo e no ba taba ya gore mengatwane ya lehlapo e dula poleke e batho ba e tšeang gore hei mo ke ka mošate go bohlokwa jale batho mo go tshoga le go feta ba sa tse gore dilo tše di gona mo mbeleng ya bona. Jale se sengwe se bora mahlale ba gore botša ke gore ge ba di nyakišiša dilo tše ene ba thomile go tseba ka 1920 gore go ne le di-chemical tša mohuto mo bophelong jwa batho ka 1920 go ra gore ke mengwaga e legolo le metšo e selelang ba ntše ba tseba ka tšona ba nyakiša ba bona gore di ka khosa bora mahlale ba re botša gore mengwaga e legolo le metšo e selelang ba tseba ka di-chemical tše a senke ba bona di khosa mathata a mohuto mo bathong. Se gore ba ile ba ema ba tšwela pele ka dinyakišišo le kwele gore lekgotla la lefase ka moka la maphelo la World Health Organization be ba le gona le hono mo Dr. Richard Brown o e leng gore ke hlogo ya lekgotla leo ya di-chemical and radiation. O a re botša gore aowa gape kgale dilo tše re bereka ka tšona masome a mengwaga a go feta a senke re hwetša kotsi eo e bolelwang because it's just theoretical. Minister, re lebohela nako ya hao. Ke e ne le letona la tsa bophelo bo botle Dr. Aaron Motsoaledi, mme a bua a hatella hore taba ya di-sanitary pads le di-panty liner tsa hore ho na le chemical e bitswang ka go ke endocrine ka hare ho tsona ha se taba ya pele, empa batho ba bomme ha ba tlameha ho tsoga ka lebaka la hore ha eno ba lematsa ebile ha eno ba kodisa. Moira tla pele ka ditaba tse reng ka jeno ke letsatsi la lefatshe la basadi. Mohale wa Afrika Borwa ya ileng a etella pele mohanto wa basadi wa 1956 Sophie de Bruyn o neng o le kgahlano le puso ya kgatello o hopola mathata ao basadi ba neng ba tobane le ona. Mokaubere wa ntwa ya tokologo mme Sophie de Bruyn eo e leng yena fela ya ntseng a phela go basadi ba ileng ba etella pele mohwanto wa basadi ka selemo sa 1956 Pretoria o neng o le kgahlano le mmuso wa kgatello o ananela bohlokwa ba molaotheo wa democracy. There is encouragement from our struggle as women and from the demonstration of the march to Pretoria against passes. There was real encouragement in a number of ways. People became bolder. Hence there was the massacre. I can't remember which date was the Sharpeville.
massacre because of the boldness of the people. Tokoloho ile ya tlisa topollo ho basadi ba neng ba hatelletswe. We were not at home. We only came home after 1994 or 1990. And it was coming back to a different country because so much had changed. But we were happy to be back because now the hard work is going to start. Halefatshe le ntse le keteka kgodi ya basadi, Afrika Borwa e tobane le koduwa ya tlhekefetso ya basadi le bana. Ratela pele ka ditaba tse re mokgatlo wa basebetsi wa NUMSA Kimberley o re botsamaisi ba morafo wa Ikapa bo netefaditse hore neng kapa neng bo tla ntsha bonyane setopo se le seng ho tse hlano tsa banna ba tshwaseileng tlasa mpa ya lefatshe e se ile matsatsi a 20 ka mora ho ritsa ha lefatshe ke tsa lwena ya tsahetse dimetara tse 890 mpeng ya lefatshe. Ba malapa ao a letetseng dikarabo go setse go fetile dibeke di le pedi ha e sale ba dira moepong ba gaeletswe kwa Ikapa tiragalo e tshusitseng batho ba le bantsi mo Kimberley. NUMSA ya re e tswelela go ikgolaganya le moepo mme tshepa gore badiri ba ba kwa tlase ga lefatshe ba tla fitlhelelwa. We happened to have had a conversation with management yesterday, whom they informed us that there are probabilities that they can recover one body. Ba malapa badiri ba ba gaeletsweng ba ikuetse gore tsamaiso ya go bona banna bano e tlhaganedisiwe. As we ask support of each and every one of you, just to speed up this process, please bring them out sooner and faster. I would like to say thank you to QMM and all the men who have the prototype that's working 24/7 around the clock to get them out. Puso ya province e itsisitse fa e tla thusa malapa a amegileng. Tebogomsi Manga, dikgang tsa SABC, Kimberley. Lekgotla la taolo ya thepa ya setjhaba sa Mmamashiane leo e leng beng ba mobu wa Lekgalametsi Nature Reserve Tzaneen provinseng ya Limpopo le batla lengolo la thuo ya mobu. Komiti e sa tswa kgethwa e tla le ile hore modulasetulo wa mehleng o hana ho fa setjhaba lengolo leo. Baholeri ba pušetšo ya naga ya Mmamashiane ba botšheditše naga ya bona ka ngwaga wa 2020 morago go dira kgopelo ka ngwaga wa 1996. Naga ya bona ya diheketara tše 9,000 ke karolo ye kgolo ya lefelo la boeti la Lekgalametsi. Komiti e latofatša modulasetulo wa Pelentše ke Mashitwa ka go gana ka mangwalo a naga le go gana go afa komiti ye mpšha. Re palela ke go ka tlhabolola naga ya rena Mmamashiane gore kgone go gola setšhaba sa Mmamashiane. Re ile go magistrate a explain ka issue o ile re undermine a bontšha gore ena na le lawyer ra na di lawyer. Then ra sepela gape ra ya department ya land and commission ra botsa gore na le this kind re pala go bereka because of our title deed. Then le bona ba busy ba re thusha ka le re la tsa re tšea nakonyana mara e ba follow proper procedure ba kgone re thusha. Go le bjalo modulasetulo wa komiti wa Pelentše ke Mashitwa o phegelela gore o file kgoro ya pušetšo ya naga mangwalo ka moka a naga ya Mmamashiane. E fela kgoro e re komiti ya Peleng e tšere mangwalo ao ebile ga se a bušetša go kgoro. They came to the office as an executive committee. We issued them with all the title deed that they wanted. They came back again in June 2025 to collect the last batch of their title deed. So they do have the title deed with them. Then naga ya Mmamashiane ba ipiletša go mmušo gore o tsenye letsogo go netefatša gore ba hwetša mangwalo a bohlatse bja naga ye gore ba kgone go hwetša babeeletši ba go batla go hlola mešomo go hola baholegi ba naga ye ga e šita le badudi ba bangwe. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Lekgalametsi. Mo e kopanya le rona ho social media ka hare ya fumaneha ho Facebook ka ditaba dikgang _xk @ditaba_dikgang lo pheisa ditabeng tsa rona ka video ya WhatsApp mme o ka subscribe ho YouTube ka SABC dikgang _ Khaso ena ditaba tsa Sesotho e fela mona kopana le moifo wa rona wa ditaba tsa Setswana hosane ka yona nako ena. Bulipi bela tela salang hantle.